Henrique Corte-Real hakotu iis iha Ospitál Maternidade Fatumeta, tanba hetan moras interna. Matebian Henrique Corte-Real durante tinan barak nia laran halo kontribuisaun ba jornál diáriu Timor Post, liuhusi hakerek opiniaun, no durante ne'e matebian servisu iha área jurídiku Konsellu Ministru. Matebian Henrique Corte-Real hakotu iis iha Ospitál Maternidade Fatumeta iha loron 11 fulan Abríl tinan ne'e, hafoin sofre moras interna. Tuir matebian nia alin Benjamin Corte-Real katak, kleur ona matebian sofre moras husi kedas tinan 2008 bá hala'o tratamentu iha Bali, Indonézia. Depois rekupera tiha, entaun matebian kontinua hala'o servisu hanesan baibain. No matebian hetan fali moras, entaun família lori nia ba iha Ospitál Maternidade Fatumeta iha fulan Fevereiru nia laran. Matebian baixa tiha durante fulan ida resin. Família halo duni esforsu, maibé matebian nia kondisaun fíziku fraku liu ona. Benjamin haktuir, matebian nia kolega sira hakfodak, tanba rona matebian Henrique Corte-Real hakotu ona iis, no durante ne'e matebian ema ne'ebé profisionál duni iha servisu fatin. Matebian Henrique Corte-Real moris iha fulan Abríl, loron 3, tinan 1952, oan husi Arthur Carvalho, inan Flaminia Corte-Real, no matebian oan ba dahaat husi maun-alin na'in 14, maibé na'in haat mate ona. Agora hela sira na'in 10, matebian iha oan na'in rua, feto ida no mane ida. No tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post hetan iha mate uma katak, mate-isin matebian nian sei lori ba halot iha munisípiu Ainaro, postu Ainaro Vila, suku Maununu, halo tuir lisan kultura Timor nian. Reportajen Sabina Sansa, Benigna Norris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.